So guys, hwnkhe ang tini khub problem o tongo. Problem bolte, hotat koira hwnkhe gari o andra gundra kunu nukliya. Hwnkhe light rok kwrwi wng tongkha. Hwnkhe mane baksa jaga light andra gundra ni bagwi, light kwrwi ni bagwi kaham khe nukya wng tongkha. Hwnkhe ani mai kisa kwlai problem wngmani bagwi tak GB thalai ma tongkha. Hwnkhe pujani lama bo bir wng tongkha. Hwnkhe aboni bagwi tabuk ma kisa kwlai yakung kisa musrangwi yakung bai thangkha, hwnkhe aboni bagwi GB thangma tongo. Hwnkhe tabuk chwng Telamura par wngdrobo phai sok paikha. Hwnkhe abo problem wngmani bagwi tini kisa pujani buini bagwi khe anondo wng tongkha, ani bagwi khe kisa anondo kom wng tongkha. Hotat koira emergency wngmani bagwi. Hwnkhe nokno update riwana ang. Hwnkhe tabuksa jora chwng Telamura par wngkha, rail station par wngkha, ambulance bai thang tongo mano twlangwi. Hwnkhe tamungno sai, Agartala GB thang tongo. Mani yakung bai thangkha kwlaiwi. Hwnkhe aboni bagwi gari andra gundra light rok nukliya, mwkhang rok nukliya, norok bai kaham khe update khaimaya wng tongkha. Baki GB thangmani pore update khaisinai. 52. Ang borok phaimani adha ghonta hai wngkha GB o. Kunu response maya wng tongo tabuk. Manai bo ang phone charge ri. Hwnkhe ang ani mano GB twlangwi yakung plaster rok khaiyakwi kiphil tongo tabuk. Horni 2:30 baji tongo, hwnkhe tabuk ang Agartala GB ni kiphil phai tongo. Hwnkhe phaiphuru hwnkhe nokno pura phunukmaliya, hwnkhe tak thangphuru aste aste phaiphuru kai ambulance bai phaima bagwi, ambulance bai phaima bagwi kaham khai phunukmaliya nokno, hwnkhe tabuk khai ang phirogwi tongo, horni 2:30 baji tongo, Agartala GB tongo. Hwnkhe ani mano twlang thangmani ang nokno aborok phunukmaliya, yakung plaster khaima rok ba GB tamo tamo wngkha aborok phunukmaliya, karon aro room bisingo camera khainani niset hinwi ma khaiya kha. Hwnkhe joto nokno phunukmaliya. Hwnkhe just thangmani, phaimani, hwnkhe aswkno nuksinai norok. Hwnkhe omo khe ang tabuk Jirania o phai sok paikha. GB ni nongkhorwi Jirania phai sok paikha, bir sangatik no entry rokni bagwi khub problem nangkha thangphuru to ambulance bai phano doi lama rok maya wng tongkha. Tabuk khai kiphil phuru khai ta aram no bai tongo horni ta. Aro ta hwnkhe ba motamoti kaham khe ma phai. So guys, hwnkhe ang tini 7ta somoio Agartala o mano GB o twi phaimani. Hwnkhe tabuk horni 2:30 baji tongo. Hwnkhe tabukno kiphilwi tongo gari bai, hwnkhe ta abo bortomano ADC chomini o, Jirania o sok paijak. GB thangkha, onek kisu no wngkha, aro kunu treatment rok mane khaina thangmani abo haino tonjaknai jat hwnkha, hwnkhe mani yakung bai khe hwnkhe abono twi tak chwng teisa phirok lai phaikha. Hwnkhe bonaji boknai hinwi hwnkhe aro tongo, hwnkhe borok operation khaina nangnai, rod rok rina nangnai hinwi sao, hwnkhe chwng bonaji bogwi naigwi nai hinwi tei kiphilwi phai tongo, horni 2ta baji tongo, thangma khe 7ta, tabuk kiphilwi tongo. 52.